Майа сиригэр-уотугар кэлэммит бу Иннокентий Егорович Сергучев Саха сиригэр аан бастакынан 80-онус, 90-онус сылларга арыгыны утары үлэни күүскэ хаҕалаабыт киһи 90 сааһыгар кэлэммит улаханнык астынан бу үрдэ үчүгэй тэрээһиҥҥэ кытта сылдьабыт. Бу тэрээһин сыала хоруга саха норуотун биһиги республикабыт кэскиллээх буоларын туһугар, инники хайдыыбыт туһугар, ыччаппыт доруобуйатын тупсарын туһугар бу чөл олоҕу чуолаан арыгыны утары, табаҕы утары, араас наркотиктары утары үлэни өй сааһылаһан, санаа атастаһан, былааннары чопчулаан үлэ барарыгар исписэлиистэр буоламмыт, өр сылга үлэлэспит буоламмыт, кэлэммит опыт, опыт атастаһа кэлэ сылдьабыт. Онон дьэ бүгүннээх эти бу Майа нэһилиэгин баһылыгын үлэтин хамнаһын истэн, манна олохтоох чөл олоҕу тарҕатааччылар үлэлэрин истэн, үрдээн астынан олоробут. Уонна мантан бу эбиэттэн киэһэ секцияларга арахсаммыт дьэ инники үлэ туһунан. Онно туох этиилэр биһиэхэ эмиэ этиилэр бааллар. Ону дьэ ханаабытын этинэммит, бу резолюцияҕа киллэрэммит Майа Мэҥэ Хаҥалас улууһа хайдыылаах буоларыгар эбиэт кэннэ аҕа баһылык кэллэҕинэ онно эмиэ ханааларбытын этэн үлэлии хамсыы сылдьабыт. Бу арыгылааһын проблематын үөрэппитим 15 сыл буолла. Онно бу конференция кэлэн дьон ханаатын үлэтин түмүгүн көрөммүн үлээн астанным. Бу особенно бу дьон норуот уһуктубутун бэйэтин санаатын аһаҕастык этэн бу арыгылааһын тохтоторго чолоҕу тархатарга үлүгү таран наһаа биһириибин. Онно бу наука өттүттэн туох кыалларынан көмөлөһүөм диэн мэктиэлиибин. Онно бу эбиэт кэнниттэн чөл олохтоох нэһилиэктэр туохта секциятыгар дьаммыт чөл олохтоох дэриэбинэлэри хайдах үлэ ыытан сайыннарарбыт сайыннарыахпытын сайыннарарга тугун абыт диэн санаа тастайыахпыт онно былаан ылыныахпыт онно ол былаан ылынан бараммыт салгыы үлэлиэхпит. Үйэ аҥара анараа өттүгэр арыгы аҕалар алдьархайды ардьархайын таба өйдөөн, инникини өтө көрөн, норуотун туһугар кыһаллан, биһиги тапталлаах төрөппүттэрбит Сергачев Иннокентий Егорович биһи аҕабыт, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера, биһи ийэбит Нестроева Елизавета Исаковна, СССР культуратын отличнига. Бу кинилэр ааттарын бүгүн үйэтитэр. Кинилэр үлэлээбит үлэлэрин билиҥҥи олоххо салҕаары кэлбит бу улахан дьоһун конференция буолаары турар. 32 сыллаах үлэ түмүгэ туох төрүтэ тоҕо бу ситиһиилээх буолбутай диэн ыйытыкка маннык этиэхпин баҕарабын. Дьабыыл нэһилиэгин дьоно бэйэлэрин ыччаттарын бу алдьархайдаах кыһалҕалаах куһаҕан дьаллыктартан көмүскээри биир киһи курдук туруммуттара. Ол курдук аҕыйах холобуру этиэм этэ бу 1975 сыллаахха уопсай мунньаҕынан түөрт пууннаах уураах ылыллыбыта. Ол курдук бу механизатордарга чугас кэлбит дьиэлэри, дьиэ таһынааҕы ыалдьыттарга дьону үлэлэтэн баран бырааһынньыктары, көрсүһүүлэри, атаарыылары арыгыта суох ыытарга диэн уонна боборго диэн уураах ылылыммыта. Ону Дьабыыл нэһилиэгин 96 дьиэ кэргэнин баһылыктара арыгыны испэттэр обществоларыгар 83 киһи, чөл олох обществотыгар сүүстэн тахха киһи бэйэтин баҕаларынан киирэн бу үлэҕэ кыттыһан, үлэлээн ылбыттара бу дьиҥнээх, кырдьык даҕаны нэһилиэнньэ бэйэтэ туруннаҕына бу үлэни кыайыллар диэн Дьабыыл нэһилиэгэ республикаҕа бэйэтин олоххо киллэрэн көрдөрбүтэ. Онон Дьабыыл нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ республика сайдыытыгар киллэрбит улахан кылааттара диэн мин сыаналыыбын. Майа олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бу олус туһалаах, социальнай өттүнэн сүрдээх суолталаах бу тэрээһининэн. Ото мин бэйэм бу Нам улууһуттан кэлэммин бэйэм уопуппун кэпсээтим. Хайдах биһиэхэ бу расстояниелары улаатыннарааһын, бу нэһилиэктэр хайдах арыгы маҕаһыыннарын үлэтин бу аччаталларын туһунан үллэһинним. Онно дьону кытта хайдах биһиги бу үлэ ыыппыппытын иһэр дьиэ кэргэттэри кытта оҕолору кытары оҕолору эмиэ чөл олоххо тардыыга туох үлэ барбытын ону кэпсээтим, билиһиннэрдим. Онно билигин секцияларга баран общественнай секцияҕа барыахтаахпын. Онно эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн күндү телевизордан көрөөччүлэр, мин Артемьева Татьяна Ивановна Трезвый улуус общественнай тэрилтэ салайааччыта буолабын. Мэҥэ Хаҥалас улууһа биһиги общественнай тэрилтэбит сыала-соруга диэн бу хас биирдии биһиги улууспут олохтооҕун чөл олоххо убеждениелаах олаата кытаанах санаалаах буоларыгар тириэрдии диэн буолар. Эп уонна то биһиги управление социальной политики иһинэн үлэлиибит уонна үрдүкү турар тэрилтэбит Трезвая Якутия диэн общественнай хамсааһын Лыткин Матвей Иванович салайааччылаах. Биһиги совет составыгар 15 киһи бар. Биһиги нэһилиэктэргэ 15 нэһилиэккэ Трезвое село диэн общественнай тэрилтэлэри тэрийбиппит. Биһиги улууспутугар барыта 31 нэһилиэктэн 16 нэһилиэк Трезвое село диэн Ил Түмэн нөҥүө уураахха киирбиттэрэ уонна 5 нэһилиэк опорный пункт ЗОЖ диэн буолаллар. Онуттан биһиги тэрилтэ хайдах кыалларынан бу трезвое селоларбытыгар методическай көмөнү оҥорон уонна бу кимик туох трезвая Якутия тэрилтэни кытта былырыын соглашение түһэрсэммит түөрт улахан конференция ыыппыппыт. Онтон да атын туохпут тэрээһин үлэбит сүрдээх элбэх. Онно инники даҕаны былааннарбыт киэҥ. Бүгүн бу Иннокентий Егорович Сергучев диэн биһиги туох чөл олоҕу 1973 сыллаахха биһи улууспутугар республикаҕа бастакыннан саҕалаабыт туох салайааччыбыт ааты тоҕуһун сылынан улахан Илин эҥэр конференцията ыҥыран турабыт. Былырыын биһи улууспут форма буолбута. Эһиил буоллаҕына бу чөл олох хамсааһына хаҕаламмыта биэһун сылыгар аналлаах улахан республиканскай конференция биһиэхэ ыытыллара былааннанар. Истибиккитигэр махтал.